I whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki te pānui pāpāho a Te Kōhanga Reo i puta mai rā i te rangi nei. Kei tō mātou tari i Te Whanganui a Tara, te Minita i ngā take mātauranga a Hēkia Parata e taku rangatira Hēkia tēnā rā koe. Kia ora. Nā, he ai ki Te Rūnanga Kōhanga Reo i te rā nei, ko tō rātou hiahia kia kauneke whakamua, ā, ka arotake rātou i a rātou anō kia pai ai te neke whakamua. Ō whakaaro ki tērā whakatau a rātou? Ā, ko taku tino arotahi nē, ko ngā tamariki kei roto i ngā kōhanga reo. Nā reira ahau e akiaki te poari whakahaere me whakatikatika ngā, me kī ngā, ngā whakapae ki a rātou. Ā, ā, he hōhā katoa tātou te pōturi me te whakatōroa o te poari mō ēnei whakapae. Engari, ā, o heoi, ā, Kei te pai te rongo atu kua whakaritea e rātou me arotake rātou anō, ā, kei te āwhina rātou ngā whiriwhiringa e te Serious Fraud Office me ērā atu. Engari kia mōhio mai tātou, ka taea, ka āhei rātou ināia tonu nei te whakawātea ērā hara, ērā hapa, ērā whakapae katoa. Ā, koirā kē te raruraru. Ehara ko te whakahaere o ngā kōhanga reo kei, kei ngā rohe. Nā, kua tino werohia koe ki te āhua o tō whakatau i tēnei take e pā ana ki Te Rūnanga Kōhanga Reo me te Pātaka Ōhanga. Ko ētahi e mea ana me heke iho koe hei Minita Kāwanatanga ki te hoki muri ake tātou ki te pueatanga ake, ki te tīmatanga ake o tēnei raru nei e pā ana ki te kōhanga. Ka rerekē rānei tō whakatau i te take nei? Ā, ko taku hē, ko te tatari mō te poari, ā, kia, kia reri rātou te hui tahi, ā, kia māua ko Doctor Sharples, nē. Ā, e rima ngā marama kua pahure ake nei i tērā wā kei te mahi a Ernst me Young te titiro ki ngā kōrero, ā, ko taku pōhēhē kei te, kei te mahi tonu te poari whakahaere mō ngā whakapae e pā ana ki te pātaka ōhanga nō rātou ake tērā kamupene. Engari, ā, kei te, kare ētahi kei te, ka hui i, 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 ki mua i a koutou i te pō o te Tūrei te tono atu te pūrongo o i Ernst and Young. Nā, ko taku hē, Ko te tatari mō te poari whakahaere, te whakatikatika, te whakaae, āe, me hui tahi māua ko Tākuta Sharples. Nā reira, kei mua tēnei take e pā ana ki te pātaka ōhanga i te Tari Hara Tāware, te SFO i a ia tonu nei, e hia te roa e oti ai i a rātou tēnei take te whakatewhatewha? Ā, well, kei a rātou tērā, kei a rātou ā rātou ake tikanga, um, te titiro ki tēnei mahi. Hoi anō, um, kua oti te mahi a Ernst Young, engari kei te haere tonu te mahi a te Charities Services, ka taea tērā, um, mana whakahaere te titiro ki ngā kaupapa i roto i te pātaka ōhanga. Hoi anō, ka hoki anō ahau ki te kōrero, ka āhei te poari whakahaere ināia tonu nei te whakawātea, te whakatikatika ngā whakapae e pā ana ki tō rātou ake kamupene o te pātaka ōhanga. E te Minita, kei te tino māharahara ngā kōhanga reo o te motu, kei te hanepi, kei te rangirua, kei te kārangirangi katoa rātou. He aha tō karere ki ngā kōhanga reo puta noa i te motu? Ā, ko taku karere ki a rātou, ā, kia kaha ki a koutou. Kaua e tukuna tēnei hapa te whakapōrearea i a koutou i roto i ō koutou mahi ia rā, ia wiki, ia marama. He mahi ātaahua tēnei, te whakatō te reo Māori, te reo a ngā iwi ki roto i ngā tamariki mokopuna, engari ko taku inoi ki te poari kia whakaritea, kia whakawātea ēnei hapa kia, Kia pai te mahi a ngā kōhanga kei ngā rohe. Nō reira, kia kaha ki a koutou. Ka rawe. E te raukura o te kāwanatanga e mihi ana mātou o Te Karere ki a koe, tēnā rā koe. Kia ora.